Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-aw laˇ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve awˬ to nyi ma co ha leh a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve awˬ hk'oˆ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ chehˇ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2023 hk'awꞈ meˬ ha pa 9 nyi shiˉ peuˬ 2 nyi, htawˇ laˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naˆ ngaˬ hui teˇ geh yaꞈ nyi awˬ pon awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 10, ka naˉ 27 te 30 awˬ hk'aw lo, Ngaˬ ve yawˬ teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve yoˬ. Yawˬ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ shiˍ leh, yawˇ hui ngaˬ awˬ hk'aˇ suh laˬ ve yoˬ. Ngaˬ yawˇ hui htaꞈ co tiꞈ ha tiꞈ piˇ leh, yawˇ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˇ g'a luˬ maˇ g'a sheˆ. A shu kaꞈ ngaˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo yawˇ hui htaꞈ lu yuˬ maˇ g'a. Yawˬ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ shehˍ hpaˇ ngaˬ ve Awˬ pa lehˬ, hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ uiˍ ve yoˬ. A shu kaꞈ Awˬ pa ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo yawˬ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ lu yuˬ maˇ g'a. Awˬ pa ngaˬ huiˉ maˬ teˇ g'aˇ tiˉ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, yawˇ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Beuˆ tawˆ la ve awˬ g'aˇ. Teˇ pawˆ htaˇ, caˬ hkehˍ hk'a biˇ hu taˍ ve nawˉ po teˇ maˬ ve awˬ k'aw ji awˬ kaˍ lo chaw yaˇ chehˇ kuiˬ yehˬ aˉ po k'o teˇ maˬ te teh taˍ ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo k'ai gaˇ ve k'o, haw lawˬ k'oˍ htaꞈ ciˇ leh g'a k'ai ve yoˬ. Teˇ nyi htaˇ, sha hteˇ lonˉ teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ ve kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shiˍ veu leh, caˬ hkehˍ hk'a biˇ hu taˍ ve miˇ jaˇ le, crocodile, chi ve hk'a biˇ hu taˍ ve aꞈ, nawˉ po hk'aw g'aꞈ k'ai leh, oˇ awˬ k'aw ji lo cawˬ ve yehˬ hk'aw lo yawˇ hui ha lehˬ k'a caˇ chehˇ dawˬ chehˇ ve. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, sha hteˇ lonˉ k'oˆ piˇ ve, A shu teˇ g'aˇ iˉ kaˆ chi hk'aw pawˆ ce leh coˉ pehˍ shaˉ lo hk'a gaˬ, iˉ kaˆ lawˇ-e k'ai gaˬ ve k'o, ngaˬ dollar 100000 piˇ laˇ k'oˆ ve ce. Dollar 100000 k'oˆ ve chaw maˇ jaˇ ve hpu. Caˬ hkehˍ hk'a biˇ cawˬ taˍ ve nawˉ po chi ve aꞈ lawˇ-e leh coˇ paˉ tawˆ-e gaˬ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ ngaˬ awˬ hk'aw leh dollar 100000 piˇ laˇ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi hk'e k'oˆ peuˬ-a ve teˇ yanˇ, chaw teˇ g'aˇ chi hkaoˍ tehꞈ, iˉ hpaoˍ tehꞈ, iˉ kaˆ hk'aw g'awˬ pawˆ ce leh g'awˬ hpfuh zuhˆ lawˇ-e ve chaw iˉ kaˆ coˇ paˉ tawˆ-e gaˬ sheˍ ve ce. Chi pa taw, sha hteˇ lonˉ chi ve kaꞈ yawˇ k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, iˉ kaˆ lawˇ tehˆ ve oˇ hpaˇ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ kuˬ teh taˍ leh, chaw taˇ lehˉ chi ma mehˆ g'uˇ suhˍ taˍ uiˍ piˇ ve yoˬ. Chi hk'e ceh ceh haꞈ haˉ ve, chi hk'e ceh ceh nyi ma yeˬ ve iˉ kaˆ hk'e ceh ceh lawˇ puiˉ ve chaw ngaˬ geh cawˬ taˍ ve, ngaˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ yuˬ ve yoˬ. Ngaˬ k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ, dollar 100000 taˍ uiˍ laˇ ve yoˬ k'oˆ leh piˇ ve. Oˇ hpaˇ kaꞈ liꞈ huˉ-a ve kaꞈ veˆ veˆ, hkui tcuhˉ k'o kaꞈ veˆ veˆ, laꞈ sheh kaꞈ veˆ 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 te leh yuˬ ve. Nawˬ meh hk'aˬ hk'e te leh caˬ hkehˍ chi ma ma chehˇ taˍ ve iˉ kaˆ lawˬ chi ve, maˇ iˉ kaˆ nawˉ po chi ve htaꞈ pawˆ keu leh lawˇ k'ai g'a ve le tehꞈ k'oˆ piˇ-a ve teˇ yanˇ, chi hpaˇ teˇ pawˆ tiˉ mvuhˇ chu mvuhˇ nuˬ te beuꞈ leh, Yaꞈ sheh ngaˬ caꞈ keu ve a shu le k'oˆ ve ce. Ngaˬ iˉ kaˆ hk'aw caꞈ keu beuˆ keu laˇ paˍ a shu le tehꞈ k'oˆ leh caˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ awˬ paˇ lo huˉ-a ve yawˇ ve awˬ miˇ ma chaw k'ehˉ te leh, Ngaˬ beuˆ keu-a ve, ngaˬ caꞈ keu-a ve tehꞈ k'oˆ ve, g'uiˬ yawˬ tuˬ ve awˬ lawn ehˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, awˬ lawn ehˉ chi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve chaw, ngaˬ hui awˬ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui htaꞈ g'awˬ yuˬ laˇ ve awˬ g'aˇ cawˬ ve, ngaˬ hui awˬ hk'awꞈ nawˉ chehˇ leh ngaˬ hui htaꞈ caꞈ peu beuˆ peu laˇ ve awˬ g'aˇ kaꞈ cawˬ ve, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo nyiˉ tiˍ leh nyiˉ paˉ laˇ ve awˬ g'aˇ kaꞈ cawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo hpehꞈ tawˆ la ve, beuˬ tawˆ la ve, beuˆ tawˆ la ve awˬ g'aˇ kaꞈ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ leh, yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hpehꞈ tawˆ beuˆ tawˆ la ve awˬ g'aˇ, ceˇ cawˬ ve raˍzaˍvaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ taˆ k'oꞈ-e peuˬ hk'awꞈ nawˉ, AD 64 hk'awꞈ hk'awꞈ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ tanˬ leh, aˬ laˬ hk'e 300 hk'awꞈ, 313 hk'awꞈ hk'e ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ciˍ yanˍ fawˉ mehˍ ve hehnˇ jaˇ ve awˬ co-e laiˉ pawˆ cawˬ taˍ ve yoˬ. Laiˉ pawˆ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, 10 pawˆ hk'a gaˬ cawˬ ve awˬ yanˇ 300 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo, ciˍ yanˍ ve hehnˇ jaˇ. Roˉmaꞈ ve aˬ miˍ toꞈ ve chi Hkriꞈ yaˇ pa taw, Roˉmaꞈ ve neˇ htaꞈ oˉ k'oˍ maˇ pui ve pa taw, teˇ ceuˬ ceuˬ miˬ hiˆ leh luˬ la sheˆ la k'o chi ve kaꞈ Hkriꞈ yaˇ pa taw, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ hpehꞈ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ nyi bawˬ ve pa taw, Hkriꞈ yaˇ htaꞈ pa she leh Hkriꞈ yaˇ she pfuhˍ leh, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh yonˍ ve chaw hk'a gaˬ kaꞈ, laiˉ ceuˬ te ciˍ yanˍ piˇ ve, to nuˇ to shaˆ cheꞈ caˇ pehˍ tcuh ve, yawˇ hk'aw yawˇ chaw pehˍ daꞈ tcuh ve, aˬ miˍ tuˉ pehˍ piˇ ve, leuˉ leuˆ g'euꞈ cheˆ piˇ ve, aˉ hkeh hpeh g'awˬ cheˆ piˇ ve htaꞈ tanˬ leh, ciˍ yanˍ ve laiˉ ceuˬ htaꞈ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ g'a hpuˇ taˍ ve yoˬ. Roˉmaꞈ jawˇmawˇ lonˉ Niˉroˬ, Niˉroˬ jawˇmawˇ awˬ co-e, AD 64 hk'awꞈ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ, tcuh yaˇ uiˍ Peˍtruˆ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ciˍ yanˍ fawˉ mehˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a suh taˍ ve yoˬ. Oˇ ve yawˇ hk'awꞈ nawˉ, Niˉroˬ hk'awꞈ nawˉ Domitian awˬ co-e k'awꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, tcuh yaˇ awˬ hk'aw lo awˬ leh meuˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve Yoˇhanˬ ciˍ yanˍ fawˉ mehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ taˍ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ 100 hk'awꞈ hk'e awˬ paˇ awˬ kuiˬ awˬ yanˇ htaˇ, Trajan awˬ co-e htaˇ k'o, ngaˬ hui shiˍ taˍ ve Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve ciˇ cawˬ shaˍ lonˉ Polycarp aˬ miˍ tuˉ pehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ taˍ ve aꞈ tanˬ leh, oˇ AD 313 hk'awꞈ maˇ gaˬ sheˍ ve awˬ yanˇ Diocletian awˬ co-e hk'a gaˬ, jawˇmawˇ teˇ g'aˇ taˆ la k'o teˇ ceuˬ ciˍ yanˍ ve, nyiˇ g'aˇ taˆ la k'o nyiˇ ceuˬ ciˍ yanˍ leh fawˉ mehˍ ve htaꞈ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hk'a biˇ g'a hkanˍ taˍ ve, AD 313 hk'awꞈ hk'e Constantine jawˇmawˇ lonˉ hpehꞈ la htaˇ hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ htaˇ suh taˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ Maˍtuˇraˆ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Maˍtuˇraˆ teˇ hpaˍ ve awˬ suhˍ lehˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve awˬ hkuiˉ puiˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ cawˬ la tuˬ awˬ yawˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve awˬ lawn k'o, chi hk'e taw taw chi hk'e ceh ceh ciˍ yanˍ ve fawˉ mehˍ ve awˬ mehˍ cawˇ ve, maˇ mehˍ, yawˇ hui teˇ hpaˍ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ yonˍ leh a shaꞈ tanˇ taˍ ve chi yawˇ hui ve awˬ suhˍ chi awˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ yeˬ la tuˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ cawˬ la tuˬ awˬ pon awˬ yawˇ hk'e le k'awꞈ hpehꞈ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw chi hk'e hpehꞈ ve le. Hk'e ceh ceh ciˍ yanˍ ve fawˉ mehˍ ve tiˇ pehˍ ve hehnˇ jaˇ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi htaꞈ ma taw maˇ mehˍ k'ai ve le. Yawˇ hui ve awˬ hk'aw hpawˇ lo beuꞈ tawˆ la ve awˬ g'aˇ htaꞈ pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 10, ka naˉ 27 te leh g'aw nyi k'o, ngaˬ ve yawˬ teˇ hpaˍ lehˬ ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve yoˬ. Yawˬ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ shiˍ leh, yawˇ hui ngaˬ awˬ hk'aˇ suh laˬ ve yoˬ. Ngaˬ yawˇ hui htaꞈ co tiꞈ ha tiꞈ piˇ leh, yawˇ hui hk'aˬ htaˆ kaꞈ maˇ g'a luˬ maˇ g'a sheˍ. A shu kaꞈ ngaˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo yawˇ hui htaꞈ maˇ g'a lu yuˬ maˇ g'a. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ nyi ma hk'aw uˉ peunˍ tcuh ve chaw chi teˇ hpaˍ yawˇ hui awˬ hk'oˆ lo nyiˉ tiˍ fawˉ mehˍ laˇ ve hk'aˬ ma g'a hkanˍ kaꞈ yaꞈ piˇ. Yawˇ hui htaꞈ g'awˬ laˇ ve, yawˇ hui htaꞈ caꞈ peu laˇ ve, beuˆ peu laˇ ve, hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ ve awˬ g'aˇ teˇ hpaˍ yawˇ hui geh lo gaˬ la kaꞈ, yawˇ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo hpehꞈ tawˆ la ve Yeˍsuˆ htaꞈ haꞈ ve, Yeˍsuˆ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve pa taw g'a ve co ha ve awˬ g'aˇ chi awˬ beuˆ tawˆ la hehˇ jaˇ ve pa taw, awˬ baˬ hpawˇ ve awˬ g'aˇ chi yawˇ hui htaꞈ maˇ hoˆ zuhˇ g'a lawˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw hpawˇ beuˆ tawˆ la ve awˬ g'aˇ loˍ jaˇ lawˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ baˬ lo nyiˉ tiˍ laˇ ve, fawˉ mehˍ laˇ ve hehnˇ jaˇ ve yoˬ. Bon yehˬ taˇ k'ai, bon taˇ lawˬ, Liꞈ hpu taˇ g'aw, G'uiˬsha taˇ yonˍ, hpu shi cawˬ k'o hk'a peu-eˬ hpehꞈ g'a ve k'oˆ leh, awˬ lawn laiˉ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh awˬ baˬ hpawˇ lo g'awˬ yuˬ, hpu shi htaꞈ cuˇ leh g'awˬ yuˬ laˇ ve, kanˇ paˆ htaꞈ cuˇ leh beuˆ peu laˇ ve, sheˉ lai ve awˬ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh beˬ laˇ ve, nyiˉ tiˍ laˇ ve hk'a biˇ g'a hpuˇ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ hk'aw hpawˇ lo tawˆ la ve awˬ g'aˇ chi teˇ maˬ maˇ cawˬ k'o, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ yeˬ maˇ g'a. Chi pa taw, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi tawˇ tawˆ ciˍ yanˍ fawˉ mehˍ hehˇ ve htaꞈ hkanˍ g'aˇ ve k'oˆ ve chi awˬ teˇ maˬ, yawˇ hui G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve pa taw, awˬ hk'aw hpawˇ lo awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ hk'aw hpawˇ lo ve awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui hehˆ paˍ teˇ hpaˍ hkehˍ te ve awˬ veˆ te ve teˇ yanˇ htaˇ, laꞈ sheh chuˬ ve beuˆ ve te laˇ k'o kaꞈ, awˬ g'aˇ hk'a biˇ tawˆ la ve k'oˆ ve chi awˬ hk'aw hpawˇ lo cawˬ ve awˬ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ biˇ la tuˬ awˬ pon k'o, chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ tuˬ awˬ pon ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ co-e Yeˍsuˆ Hkriꞈ gu na-e piˇ taˉ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yawˇ hui hk'a dehꞈ na yuˬ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Tawˇ pa haˉ g'a k'oˆ ve k'o, ngaˬ hk'aˇ suh laˬ-oꞈ k'oˆ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve ngaˬ hk'aˇ suh laˬ-oꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi awˬ yawˇ hui htaꞈ g'awˬ yuˬ ve maˇ heˆ, awˬ baˬ hpawˇ g'awˬ yuˬ maˇ heˆ, nyi ma hk'aw k'awꞈ hpehꞈ tawˆ la piˇ ve pa taw, mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ teh-a leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai ve Peˍtruˆ, Anˍdrehˍ, Yoˇhanˬ, Yaˍkoˆ, Maꞈhtehˍ hui, yawˇ ve kanˉ teh-a leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai ve. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hk'aˇ suh laˬ-oꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yawˇ hui na yuˬ ve. Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 1 te 11 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ, hkui sheh laꞈ sheh suh-a leh shu taˆ laˬ ve chaw, yehˬ miˉ hpeꞈ k'aꞈ loꞈ la maˇ gaˬ leh co mvuhˇ hpe lo hpaˆ pawˍ leh hpehˇ ce la ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ, tuˇ loˬ, nawˬ ve zuhꞈ hpui taˆ leh k'ai loˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. K'ai maˇ gaˬ leh tu maˇ gaˬ leh zuhꞈ-a ve aꞈ chaw awˇ g'aˇ taˆ veu laˇ ve aˬ, aˬ htoꞈ ma pa taw tuˆ loˬ k'oˆ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ tu-o k'oˆ piˇ htaˇ tu la ve k'oˆ ve, Yeˍsuˆ tawˇ htaꞈ na yuˬ ve k'oˆ chi htaꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ tu maˇ ga. Lehˬ laꞈ sheh suh ve chaw kaꞈ nawˬ laꞈ sheh che peu-a k'oˆ ve, suh-a ve maˇ hpehꞈ ve maˇ teꞈ-a ve awˬ che peu-a taˇ k'oˆ-e, ngaˬ hui awˬ hk'e k'oˆ tuˬ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ, che peu-a k'oˆ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh che peu-a htaˇ, laꞈ sheh che peu g'a ve, hkui sheh laꞈ sheh suh leh zuhꞈ ve kaꞈ Yeˍsuˆ tuˬ k'oˆ htaˇ teˇ pawˆ teˇ tuˬ piˇ-a htaˇ, tu gaˬ la ve, shehˆ chi hk'awꞈ naˬ ve chaw kaꞈ tuˬ k'oˆ piˇ htaˇ, tu la leh zuhꞈ hpui taˆ k'ai ve, chi ve Yeˍsuˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ naˍ paw hk'aw g'a kaˇ htaˇ, teˇ pawˆ teˇ awˬ hk'aw hpawˇ lo awˬ g'aˇ hpehꞈ tawˆ la leh na yuˬ ve teˇ ceuˬ cawˬ la ve law k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai ve, yawˇ shehˍ hpaˇ hk'aˇ suh k'ai ve yawˬ teˇ hpaˍ k'oˆ chi, yawˇ shehˍ hpaˇ hkawˇ na ve ceˇ. Yawˇ shehˍ hpaˇ hk'a k'oˆ laˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ hk'a leh na leh te ve pa taw, yawˬ ehˉ teˇ hpaˍ maˇ mehˇ ve hk'e le, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ taˍ k'o, ngaˬ hui awˬ hk'aw hpawˇ lo awˬ g'aˇ beuꞈ tawˆ la tuˬ yoˬ tehꞈ teˇ maˬ henˇ yuˬ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aˇ suh k'ai ve chaw teˇ hpaˍ chi awˬ hk'aw hpawˇ ve awˬ g'aˇ hk'a biˇ k'awꞈ beuꞈ tawˆ la ve law k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ ka naˉ 18 leh 22 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ lo htaꞈ pehˍ piˇ taˍ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi suh kuiˬ lo k'awꞈ teꞈ tu la peuˬ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ Yoˇhanˬ leh Peˍtruˆ leh Yoˇhanˬ bon maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, bon hoˉ bon naˬ teˇ hpaˍ nyiˇ ve, Yeˍsuˆ ve awˬ meh cuˇ leh bon taˇ maˍ, awˬ lawn chi ve htaꞈ chaw taˇ k'oˆ k'oˆ piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ maˇ na leh nawˬ hui hkawˇ htaꞈ na cawˇ ve laˇ. Ngaˬ hui ngaˬ hui mehˆ shiˍ g'a mawˬ ve, ngaˬ hui naˍ paw g'a kaˇ leh ngaˬ hui awˬ to pui jawˬ ve, ngaˬ hui maˇ k'oˆ leh maˇ chehˇ g'a tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ ma pa taw le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo beuꞈ tawˆ la ve awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve, awˬ lawn k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve htaꞈ yawˇ hui hk'a dehꞈ g'a mawˬ-a ve pa taw, caˇ tawˍ maˇ g'a, awˬ hk'aw lo beuꞈ tawˆ la ve caˇ chehˇ maˇ g'a, a shu kaꞈ nyiˉ maˇ g'a k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ g'a hpuˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, taˇ dawˇ haˍ, ngaˬ lehˬ miˬguiˬ htaꞈ g'aˇ peuˬ k'oˆ ve, miˬguiˬ hk'oˆ lo tuꞈ ve hkanˍ ve hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ kaꞈ maˇ dawˇ haˍ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 5 ka naˉ 11, 12 awˬ hk'aw, ngaˬ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo shu nawˬ hui htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˇ k'oˆ ve ciˍ yaˍ ve fawˉ mehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ htaˇ, ha lehˬ chehˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ kaꞈ cawˬ taˍ ve pa taw, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve pa taw shu ciˍ yaˍ laˇ ve, fawˉ mehˍ laˇ ve, shu nyiˉ tiˍ laˇ ve taˇ k'oˆ k'oˆ ve g'a hkanˍ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai ve chaw teˇ hpaˍ chi caˇ tawˍ maˇ g'a lawˬ k'oˆ ve chi, tcuh yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw g'a mawˬ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo shu nyiˉ la baˆ la fawˉ la mehˍ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ hk'aw hpawˇ lo awˬ g'aˇ beuꞈ tawˆ la leh yeˬ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve nyiˇ maˬ teˇ maˬ leh, awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, nawˬ hui ve co ha teꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yuˬ faˉ taˍ ve yoˬ tehꞈ, Kawˇlawˇsehˇ liꞈ 3 leh 3 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ chi, awˬ kaˍ awˬ nu hk'aˬ ve kaꞈ te luˬ maˇ g'a. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, yawˇ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo a shu kaꞈ lu yuˬ maˇ g'a ceˇ. G'uiˬsha ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo a shu kaꞈ lu yuˬ maˇ g'a tehꞈ k'oˆ taˍ ve law. Ca taw Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, ciˍ yaˍ fawˉ mehˍ ve hehnˇ jaˇ ve htaꞈ g'a hpuˇ ve htawˇ, yawˇ hui yeˬ chehˇ ve k'oˆ ve chi a htoꞈ ma pa taw le. G'uiˬsha ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 8 maˬ, ka naˉ 35 leh 38 awˬ hk'aw lo, Hkriꞈ ve haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo a shu ngaˬ hui htaꞈ yuˬ hpaˆ laˇ hpehꞈ tuˬ ve, tuꞈ ve hkanˍ ve, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve, fawˉ ve mehˍ ve, meuꞈ ve kaˆ ve, veuꞈ k'aˇ maˇ cawˬ ve, kawˆ tuˬ ve aˉ hteꞈ aˉ htaw chi teˇ hpaˍ laˇ. Liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ taˍ ve hk'e, nawˬ awˬ pon teˇ nyi taˇ vaˇ ngaˬ hui tiˇ pehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Tiˇ pehˍ tuˬ awˬ pon teh taˍ ve yawˬ hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui htaꞈ shu shawˍ taˍ laˇ ve yoˬ tehꞈ bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ pa taw chi hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui leuˉ leh g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ chehˇ taˍ peuˬ. Awˬ lawn k'o, suh ve teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, teꞈ ve teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, jawˇmawˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, chi beuꞈ cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ, awˬ hk'awꞈ nawˉ cawˬ la tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ, kanˇ paˆ maˇ k'oˆ, mvuh ve teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, naˉ ve teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, hk'a hpanˍ taˍ ve awˬ kaˍ awˬ nu hk'aˬ ve teˇ ceuˬ htawˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ yuˬ hpaˆ laˇ maˇ pehˍ ve tehꞈ ngaˬ yonˍ tehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha hpaˆ k'ai tuˬ vuiˇ k'ai tuˬ te maˇ g'a. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ g'aˇ hk'a biˇ keu laˇ taˍ ve htaꞈ pa taw yoˬ tehꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ htaꞈ hpawˇ ve awˬ g'aˇ aꞈ kehˉ awˬ hk'aw hpawˇ lo beuꞈ tawˆ la ve awˬ g'aˇ teˇ maˬ loˍ jaˇ law mehˍ. G'aˇ u teˇ ceuˬ hkoˇ-e puiˉ jaˇ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ nyiˉ piˇ-a leh awˬ baˬ hpawˇ lo g'aˇ hteꞈ nyiˉ piˇ-a k'o, g'aˇ u chi hkoˇ-e ve, hkoˇ-e k'o awˬ hk'aw ve awˬ u shi kaꞈ sheˆ tawˆ peuˬ ve yoˬ. Awˬ baˬ awˬ nyiˉ ve teˇ ceuˬ chi hkoˇ-e leh luˬ k'ai ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, g'aˇ u hkoˇ-e leh teꞈ chiˉ awˬ hkeh k'awꞈ hpehꞈ la ve chaw, awˬ maˇ peuˬ k'awꞈ mvuhˬ-a maˇ k'oˆ, caꞈ hk'aw lo keu mvuhˬ-a leh, awˬ hk'aw hpawˇ lo awˬ yehˇ hpehꞈ la leh beuꞈ tawˆ-a laˇ leh hkoˇ-e ve teˇ ceuˬ chi, awˬ hk'aw hpawˇ lo g'aˆ teˇ hkeh k'awꞈ tawˆ la ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Awˬ htaꞈ hpawˇ lo nyiˉ leh hkoˇ-e ve lehˬ luˬ k'ai ve htawˇ, awˬ hk'aw hpawˇ lo beuˆ tawˆ la ve awˬ g'aˇ lehˬ, a shaꞈ teꞈ ve awˬ suhˉ teˇ maˬ htaꞈ g'a ve lawˬ tehꞈ, g'aˆ u awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi leh henˇ yuˬ g'a ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ hk'aw lo beuˆ tawˆ la ve awˬ g'aˇ hk'a biˇ cawˬ tuˬ awˬ pon, yawˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkawˇ htaꞈ na leh, yawˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh ngaˬ hui k'ai chehˇ ve k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve ngaˬ hui ve a shaꞈ chi awˬ baˬ hpawˇ ve awˬ ceuˬ hk'aˬ hk'e ve maˇ k'oˆ, te luˬ maˇ g'a. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui awˬ hk'aw hpawˇ lo beuˆ tawˆ la ve awˬ g'aˇ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ a ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ g'aˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui huˉ yeˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ kaꞈ, nyi ma awˬ hk'aw awˬ hk'aw hpawˇ lo beuˆ tawˆ la ve awˬ g'aˇ biˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ a veuˬ tehꞈ, teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ-oꞈ. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ hpanˍ ciˍ shehˍ hpaˇ, hpanˍ ciˍ taˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ uˉ peunˍ haꞈ shaˉ chehˇ ve, awˬ nyi awˬ haˉ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ cawˬ la piˇ chehˇ ve, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, naˆ hoꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'aˇ g'a jehˇ taˉ leh, mvuhˇ htiˇ la ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi htaꞈ k'awꞈ hpanˍ ciˍ leh piˇ laˇ ve htaꞈ g'a k'awꞈ haꞈ yuˬ peuˬ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve awˬ hk'aw hpawˇ lo beuˆ tawˆ la ve awˬ g'aˇ loˍ ve awˬ lawn, yaꞈ shawˉ naꞈ nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ g'a k'aoˍ maˍ daꞈ taˍ peuˬ ve yoˬ. Awˬ baˬ hpawˇ lo nyiˉ la ve, baˆ la ve, fawˉ mehˍ laˇ ve ciˍ yaˍ ve htaꞈ pa taw, luˬ k'ai ve Hkriꞈ yaˇ ngaˬ hui maˇ hpehꞈ leh, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ cuˇ leh a shaꞈ teꞈ ve pa taw, hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ kaꞈ huˉ yeˬ g'a ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ suhˉ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'aw lo cawˬ la tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ chi teˇ maˬ mvuhˇ nyi tawˆ mvuhˇ nyi k'ai awˬ hawˉ awˬ na hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ chehˇ taˍ leh bon hkawˇ htaꞈ na leh bon lawˬ chehˇ ve, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ve teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˇ leh uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Gu taˍ hehˉ taˍ ve kanˉ hk'a peu-eˬ te peuˬ g'a tuˬ maˇ k'oˆ, maˇ gu maˇ hehˉ taˍ kaꞈ te g'a tuˬ maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi aˬ htoꞈ ma kanˉ g'a te tuˬ naˍ maˇ dawˇ shiˍ-a ve cawˇ kaꞈ, a shaꞈ hu g'a tuˬ ve kanˉ k'awꞈ cawˬ tawˆ la tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, mawˇ vuiˬ mawˇ hawˇ ve ceˇ caˬ hu caˇ ve hkui meuˇ laꞈ meuˇ te ve, naˆ tsuhˇ gu ve htaꞈ tanˬ leh g'aˇ ga caˇ ve, kanˉ te caˇ ve, awˬ ceˬ te caˇ ve, teˇ nyi pun teˇ nyi g'aˇ ga ve htaꞈ tanˬ leh g'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le hk'oˆ G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ ve hk'e, kanˉ te g'a tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ nawˬ piˇ laˇ sheˍ. Kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo cuˇ yiˍ maˍ yiˍ piˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ yehˬ teˇ hpaˍ piˇ laˇ leh, ngaˬ hui shu, ngaˬ hui chehˇ taˍ ve yehˬ hpfuhˇ g'a piˇ cawˇ ve, ciˇ taˍ ve mawˬ tawˍ kaˇ mawˬ tawˍ saˍ kehˍ hpfuhˇ g'a piˇ cawˇ ve, hpu shi jeˬ chaˇ taˍ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ ngaˬ hui teˇ ha pa le le awˬ yanˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui shaiˍ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ, yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ geh G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ te ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve pa taw, shu geh chiˇ caˇ ngaˬ caˇ ve chaw ngaˬ hui maˇ hpehꞈ leh, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve awˬ hawˉ lo chehˇ taˍ leh shu htaꞈ chiˇ piˇ ngaˬ piˇ g'a ve chaw, shu mehˍ tu maˇ hpehꞈ leh shu g'uˇ suhˍ lo uˉ peunˍ sheh k'ai g'a ve, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ te tawˆ piˇ g'a ve G'uiˬsha ve chaw yoˬ tehꞈ shu k'oˆ taˇ hk'a gaˬ uiˍ la daꞈ la ve awˬ bon, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh awˬ hk'aw hpawˇ lo beuˆ tawˆ la ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ cuˇ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le geh teˇ geh chehˇ laˇ sheˍ. Teˇ hpaˍ hpaˍ chehˇ haꞈ naˬ gawˬ ve pa taw, naˬ gu chehˇ ve yoˬ. G'a caˇ g'a juˆ g'a yehˇ ve naˆ tsuhˇ htaꞈ cuˇ leh naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ htaꞈ na-e la tcuh laˇ-oˬ. Venˇbaˆ htaꞈ kaꞈ hpehˇ laˇ sheˍ. Dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ dawˇ sha gaˇ sha tcuh laˇ-oˬ. Chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ cawˬ ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ ha k'aˉ leh ga laˇ tuˬ lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Haiˬ ve htaꞈ te chehˇ ve dawˇ hk'aˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha tawˍ taˍ leh, daꞈ ve htaꞈ te chehˇ ve chaw geh lo G'uiˬsha ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ ve pa taw miˬguiˬ chi chaw yaˇ hk'a peu-eˬ dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ hk'aw lo cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ chehˇ g'aˇ tuˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ G'uiˬsha piˇ laˇ-oˬ tehꞈ bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui teˇ yehˬ k'a hk'aw ceh tiˉ chehˇ taˍ ve a shaꞈ mawˇ ve ngaˬ hui chaw mawˇ a puˍ a pi teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ koˆ nyi teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, ngaˬ hui ve awˬ hkuiˉ awˬ maˉ, ngaˬ hui ve awˬ hawehˬ awˬ haˆ, awˬ poˍ hk'a gaˬ, ngaˬ hui ve yaˇ teˇ hpaˍ yehˬ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ loˍ ve awˬ to chehˇ sha ve, nyi ma dawˇ sha ve, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ ve, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve, awˬ tcuhˉ awˬ caˇ awˬ g'awˇ awˬ ma teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ biˇ ve, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve, haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh G'uiˬsha ve ka tiꞈ hk'aw huˉ yeˬ ve, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ yehˬ k'a deˇ deˇ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Teˇ g'aˇ le le loˍ ve awˬ to chehˇ sha nyi ma dawˇ sha ve htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve hk'e, teˇ g'aˇ le le kaꞈ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh leh a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ ga laˇ-oˬ. Teˇ nyi ma gu taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te peuˬ g'a tuˬ maˇ k'oˆ, maˇ dawˇ mawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ dawˇ pawˍ la tuˬ awˬ pon leh g'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ, ngaˬ hui te ve teˇ hpaˍ maˇ g'a yaꞈ e tuˬ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui hk'aw chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai leh teˇ nyi ma uˉ peunˍ haꞈ shaˉ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Miˬguiˬ hk'oˆ teˇ cehˇ htaˇ Yeˍsuˆ htawˇ ngaˬ loˍ ve, ngaˬ dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ htaˇ yawˇ hk'e awˬ cawˬ maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ htaꞈ ngaˬ loˍ ve, teˇ nyi le le loˍ ve, shu yawˇ htaꞈ maˇ loˍ htawˇ teˇ nyi le ngaˬ loˍ ve, ngaˬ Yeˍsuˆ htaꞈ loˍ ve, teˇ nyi le le loˍ ve, ha lehˬ dawˇ haˍ htaꞈ maˇ k'awꞈ ngaˬ yawˇ htaꞈ loˍ ve, ngaˬ Yeˍsuˆ htaꞈ loˍ ve, teˇ nyi le le loˍ ve, shu yawˇ htaꞈ maˇ loˍ htawˇ teˇ nyi le ngaˬ loˍ ve. Co ha yaꞈ k'aw to htaˇ Yeˍsuˆ htawˇ ngaˬ loˍ ve, ngaˬ teˇ g'aˇ tiˉ k'ai htaˇ awˬ cawˬ te tuˬ loˍ ve, ngaˬ ve yaꞈ k'aw ha htaˇ teˇ nyi le le loˍ ve, shu yawˇ htaꞈ maˇ loˍ htawˇ teˇ nyi le ngaˬ loˍ ve, ngaˬ Yeˍsuˆ htaꞈ loˍ ve, teˇ nyi le le loˍ ve, ha lehˬ dawˇ haˍ htaꞈ maˇ k'awꞈ ngaˬ yawˇ htaꞈ loˍ ve, ngaˬ Yeˍsuˆ htaꞈ loˍ ve, teˇ nyi le le loˍ ve, shu yawˇ htaꞈ maˇ loˍ htawˇ teˇ nyi le ngaˬ loˍ ve. A shaꞈ lehˬ htaꞈ hk'a gaˬ Yeˍsuˆ htawˇ ngaˬ loˍ ve, yawˇ hk'e daꞈ ve awˬ cawˬ miˬguiˬ hk'oˆ maˇ cawˬ yaꞈ. Caˍ paˍ cawˬ zuhꞈ laˇ htaˇ teˇ nyi le le loˍ ve, shu yawˇ htaꞈ maˇ loˍ htawˇ teˇ nyi le ngaˬ loˍ ve, ngaˬ Yeˍsuˆ htaꞈ loˍ ve, teˇ nyi le le loˍ ve, ha lehˬ dawˇ haˍ htaꞈ maˇ k'awꞈ ngaˬ yawˇ htaꞈ loˍ ve, ngaˬ Yeˍsuˆ htaꞈ loˍ ve, teˇ nyi le le loˍ ve, shu yawˇ htaꞈ maˇ loˍ htawˇ teˇ nyi le ngaˬ